Uni somoioba an·ching da·alan an·chingni program-de matchotagen, indiba an·ching baksa Isol ong·gen, aro uan an·chingko dilgen ine anga ia somoio aganatna ska. Anga manderangchiko niatengachim, aro badia topic nambaten anga chanchiengachim. Aro anga ia somoio topic mingsani gimin aganna gita miksongenga. Aro ia topic-ara Holy Spirit ba Gisik Rongtalgipani gimin ong·a. Gisik Rongtalgipani gimin anga ia somoio indake aganna gita ska. Gisik aganao. Lukni sea Nama Katta, odhai 23, pod 49-ni 43-ona segipako anga chanchipilna gita nang·na skaenga. Tadi ka·skana gita nangenga. Lukni sea Nama Katta, odhai 23, pod 49-ni 43. Lukni sea Nama Katta, anga poraiatna. Aro kadegimin namgija dakgiparangoni saksa uko kal·stape inaha, na·ara Kristo ong·jama? An·tangko aro chingko jokatbo. Indiba sakgipin aganchake manenge uina inaha, na·a apsan bichal ka·e on·ako man·oba, Isolnamangba kenjama? Aro an·chingnade kraanin ong·a, maina an·chinga an·tangtangni dakarangni man·na nangako man·enga. Indiba iade mamung namgijakoba dakkuja. Unikoa ua inaha, O Jisu, na·a songnoktango re·baon angko gisik ra·bo. Unon ua uina inaha, anga beben nang·na agana, da·alon na·a ang baksa namgipa biapo dongpagen. Da·alon ang baksa namgipa biapo dongpagen. Hai, Isol bi·na hai. Ka·sagipa sagini Apa, ia pringni bakna nang·ko mitela. Chinga pile ia pringo nang·ni mikkangona re·baa. Chingni gisik ka·tongrangko na·a nikatenggen aro u·ienggen. Gitel ka·sagipa Apa, na·an nang·ni bilchi chinga sakantiko rongtalatchina, gital dakchina, aro Gitel nang·ni Isol ong·aniko u·iatna, u·ina na·an chingko dilchina. Ia somoi anga an·tangko, knatimenggipa sakantiko, nang·ni kattarangko nang·ni jako pakwata, aro na·an Gisik Rongtalgipachi chinga sakantiko ganggope ia pringo chingni Bible study-o dilchina, nang·ni ka·sae patianiko man·na, jokatgipa Gitel Jisuni bimungo mitel baksa mol·mole bi·aha. Amen. Isolni bilni gimin anga ia pringo indake aganna gita nangnikenga, the power of the cross. Isolni bilni gimin ia Sastroni bako an·ching nikna gita man·a. Chisolo siengachim. Gitel Jisu Kristo chisolo siengachim. Gitel Jisu Kristo ia Sastroni bakoni nikna man·gen. Gitel Jisu Kristo chisolo siengachim. Ia chisolan an·ching Kristianrangni chinba ong·a. An·chingni gilja nokrango, an·chingni Kristian biaprango chisolko tarie dona. Aro niken ia chisolan an·chingni Kristianrangni chin ong·a. Uni gimin an·ching ia chisolko pilakan uia. Ia chisolo bil donga. Iko an·ching Sastroniko niode nikna gita man·a. Mejamang an·chini bilni gimin anga aganaha. An·chian bil, an·chian bil, gipani gimin an·ching mejatamo chanchia. Kristo Jisuni an·chini bilni gimin. Ia pringo an·ching Jisu Kristoni sichakgipa chisolni bilni gimin an·ching dikdiksa chanchianiko dakna. Gitel Jisu Kristo Skobikrok a·brio sichakengako an·ching ia somoio gisik ra·atna. Ru·utgija salrangni gisepon an·ching Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday-rangko manigen. Gitel Jisu Kristo chisolo Skobikrok a·brio sichakaniko an·ching gisik ra·atna gita man·a. Gitel Jisu Kristo jensomoi chisolo sichakachim, unon Jisu Kristoko ja·rikgipa pilakan uko gele kattokaha, aro Jisu Kristo saksan chisolo an·chingni paprangna sichakengachim ine an·ching gisik ra·atna gita man·a. Ma·giparangba Jisu baksa baksa bini ministry-o chap chap ja·riktokachimna namitode. Jensomoi Jisu Kristoko rim·aha, ma·giparangba gimikan kene katjok. Aro chel·aosa niaiahana, chel·aosa niaiaha. Uamang kal·e ka·saa, indiba kentokaha, kentokaha. Ma·giparangba gimikan, pagiparangba gimikan, sninggiparang mangmangba kenjok. Sninggiparang mangmangba kenjok Jisuni sambao dongna gita. Gimikan chel·e chel·e dongtokaiaha ine agana. Jisu Kristo jensomoi chisolo ong·miting somoio. an·ching gisik ra·na man·a. Angni papna, nang·ni papna Jisu Kristo chisolo saksan sichakaha. Ianiken Gitel Jisu Kristoni chisolo ong·miting somoio sakgni dokpete ra·giparangkoba chisolo datkapchapanikoba an·ching gisik ra·a, saksako jakrachi, saksako jakasichi datkapaniko an·ching gisik ra·a. Ino chisol ge·gittamko an·ching nikata. Chisol ge·gittamko an·ching gisik ra·na gita man·a. Gitel Jisu Kristo chisolo sichakengachim, sakgittam ua biapo ong·achim Jisu Kristo aro sakgni koidirang. Badiagipa koidian jakrachi donggipa ma jakrachi donggipa koidi, badiagipa Jisuko bebe ra·aha, badiagipa koidi bebe ra·jaha, jakra jakasikode uija. Indiba koidirangoni saksa Jisu Kristoko, ia mangara sakgni manderangko datkapengon saksagipa Jisu Kristoko bebe ra·a, saksagipa mande Jisu Kristoko bebe ra·ja, bebe ra·jachim ine an·ching nikna gita man·gen. Jensalo Jisu Kristoko datkapaha, ia namjabegipa mande sakgniko chisolo datkapchapaha, saksagipako jakrachi aro saksagipako jakasichi datkapaha ine an·ching nikna gita man·a. Saksagipa dokpete ra·gipa mande Jisu Kristoko chonnikaha, kal·stekaha, aro ua Jisu Kristo gri a·gilsakko watangaha ine an·ching nikna gita man·a. Aro ia manderang bachipak uni janggiara songreangenga an·ching uia. Bini janggiara bachipak songreangenga an·ching namen uia. Mijal an·ching dilgni ramarangni gimin an·ching chanchiaha. Dilgni ramarangni gimin an·ching mijalo chanchiaha. Dilsagipa rama janggichina dakanga aro dilsagipa rama siachina dakanga. Aro an·ching mandeara Jisu Kristoko uina skang an·chingni janggiara iatan songrea, siachinan songrea. Jensalo Jisu Kristoko ma·siaha, uno an·ching Kristoni chisolchi ia siaoni janggiona ra·batatako man·skaa ine an·ching nikna gita man·a. An·chingni janggiara papi ong·e atchiani gimin ia gitan songreangaia, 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 aro Kristoko grongani gri ong·ode ia siachinan re·anga. Damgni biapkosan Sastro seaiaha, aro dilgni ramakosan Sastro seaiaha. Ia dokpete ra·gipa mande, jean Jisu Kristoko bebe ra·ani gri chonnike, kal·steke siangahachim, ia mandeni janggiara iachin re·angaha ine an·ching nikna gita man·a. Bachipak songreangenga an·ching namen uia Kristo gri ua re·angeani gimin. An·chingni jonggipa, an·chingni ma·gipa, pagiparang, an·ching sakantian da·alo Kristo gri siangode, an·chingni janggiara bachi anggen, dilgni ramako Matthew odhai 7-o clear ong·e agana. Bebe ra·ani gri sianggiparang siachi ba norokni biapona re·anggen. Aro nike an·ching bebe ra·giparangara Kristo gri an·ching ong·oba, jensomoi an·ching Kristoko bebe ra·a, Johan odhai 5 pod 24-o an·chingna agana. Jensomoi an·ching bebe ra·aha, ia bebe ra·a salode an·chingni janggiara ia siaoni janggiona ra·batatako man·skaa. Beben, anga na·simangna agana, angni kattako knae angko watatgipako bebe ra·gipan, bebe ra·gipan jrimjot janggiko man·a, aro bichal ka·ona re·baja, indiba siaoni janggiona gabatatako man·aha, ine agana. Bebe ra·ahon an·ching da·alo ia ramako songreangoba, Jisu Kristoko bebe ra·a salon an·ching janggiara iachi songreangjawaha, indiba ia siaoni janggiona gabatatako man·aha. Beben, anga na·simangna agana, angni kattako knae angko watatgipako bebe ra·gipan, bebe ra·gipan jrimjotni janggiko man·aha. Aro bichal ka·ona re·baja, indiba siaoni janggiona gabataha. Ia siaoni janggiona an·chingni janggiara iachi gabatatako man·skana, bebe ra·a salo. An·ching iako ma·sia, indiba an·ching bebe ra·ani gri, Kristoni piokaniko man·ani gri, an·ching continue ka·ongode, sianiko chagongode, an·ching ianona jokangaigen. Iako norok ine an·ching minggenchim, norokko ge·gni sea. Hell and lake of fire. English-ode study ka·ode, hell and lake of fire. Norok aro wa·alni wari. Ia norokon an·ching piokaniko man·ani gri sianggiparangde dongenga. Inonisa resurrection ong·gen, chakatpilani ong·gen. Chakatpileminga Ia dal·begipa gipokgipa singhason ingipa bi·sa ka·gen, aro ja·manode gnigipa norok wa·alni wari ingipana galatako Sastro sea, Parape·ao namen rongtale sea. Norok ge·gni donga, ripengrang. Indiba, je manderangan bebe ra·achi siani janggio ga·batatako man·ahachim, pe·okaniko man·ahachim. Uamangara, uamangni janggiara pe·okaniko man·an sal dipet, an·chingni janggiara iachipak songreanga. Iara janggini ramakosa mesoka iade. Janggini rama, an·chingni physical songreaniko miksongja. Indiba iara nikna man·gijagipa janggini rama ong·a, nikna man·ja. Indiba iara janggini rama donga ineming Isolni kattao seani giminsa an·ching donga ine ma·sienga. Uni an·chingni janggiara Jisu Kristoko bebe ra·salo siaoni janggiona ga·batako man·a. Ia mandesa chong·motgipa Kristian ong·a, iasa real Kristian ong·a. Iasa real Kristian ong·a. Ong·jaode an·ching iano chong·motengo pe·okaniko man·ani gri an·ching Kristian ong·omangba iakode nominal Kristiansa mangaigen. Bimingna mangmang Kristian ong·aigipasa. An·ching Kristian nokdang watchiani giminsa Kristian ong·paiode, pe·okaniko man·ani gri ong·ode, iko bimingna mangmang Kristian ong·gipa ine agana. Indiba jen somoio an·ching Kristoko bebe ra·e pe·okaniko man·aha, nang·o donggipa janggi jokgimin ong·aha, janggi jokani jokgimin gnanggipa Kristian ong·sa, chong·motgipa Kristian ong·a, aro Jisu Kristora ua janggi jokgimin gnanggipa manderangkosa rimna re·baenga. Unigimin ia mandekosa real Kristian ine an·ching mingna man·gen, je mandeni donggipa janggian jokgimin ong·a. Unigimin ia mande, ianoni dipetsa an·chingara Kristona songreangna a·bachenggen, janggichina songreangna a·bachenggen. Aro ia mande, jokgimin mande siangode salgirangni ge·sa dongenga. Jedake bebe ra·gijagiparang norokni ge·gnini ge·sa dongenga. An·chingba salgirangni ge·sa dongenga. Aro iano dongenga, aro iano dongenga. Jisu Kristo re·baode, an·chingara bebe ra·giparangni resurrection ine, bebe ra·giparangni chakatpilani ingen, uno chakatgen, aro an·chingara salgirangoni ge·saona re·angskagen. Iko anga tangtamo noksa salgipako mesoken. Unigimin ia dokpit ra·gipa mande, jean Jisu Kristoo bebe ra·gija siangahachim, ia mandeni janggiara iachipak re·angenga ine an·ching namen clear ong·e ma·sina gita man·a. Indiba ia saksagipa mande, ia saksagipa mandede Jisu Kristoo bebe ra·aha. Ia mandede Jisu Kristoo bebe ra·aha. Bebe ra·aha. Aro ua Kristoko bebe ra·ani gimin bebe ra·aha. Aro biara Jisu una sichakenga ineming biade ma·siana. Jisu una sichakenga ineming biade ma·siana. An·chingba da·alo ma·siana Jisu Kristo angna sichakaha. Ia mandeba ma·siana Jisu uni janggiko jokatna sichakenga. Janggiko jokatna sichakenga ine biaba ma·siana. Ma·sia. Aro Jisu Kristo gnigipa changna re·bagipa gnigipa raja ine ma·siana. Uni giminsa, O Gitel, songnok chango re·baon, angkoba gisik ra·bo ingipade, He is a coming king. Re·bagipa gnigipa raja ineming biade ma·siana. Ma·siana aro bebe ra·ana. Bebe ra·ana, biara. Da·ode, unigimin ia mandera Jisu Kristoko mai dakaha, sandigipa bi·aniko Jisu Kristoo bi·aha, bini bi·aniko nibo. O Gitel, songnok chango re·baon, angkoba gisik ra·bo. Kan·dikgipa bi·anikosan ua bi·aha. Kan·dikgipa bi·anikosan bi·aha. Ro·e bi·ja. Ro·e bi·ja, indiba kan·dikgipa bi·anikosan bi·aha. Haida ro·e bi·na gitaba, ja·a jak sa·dika. Uni jako gojal gnang, uni ja·o gojal gnang, indiba ua saarangkon chanchigija Jisu Kristoo an·tangni janggiko, an·tango dongenggipa janggiko jokatchina gita, chisolo last moment-o sina skang skang ua bi·aha ine an·ching nikna gita man·a. Haida bia ja·a jak sa·dikenggenchim ua agana man·genchim, angni ja·a jak sa·dikarangko namatbo ine aganaba dongachim. Indiba uarangko nangnikjajok biara, ia physical suffering-rangna bi·jajok, physical healing-na bi·jajok, indiba spiritual gisikni gita bini janggiko jokatanikosa ua somoio ua bi·aha. Aro Jisu Kristoba ua somoio bina physical healing-ko on·ana bate, dal·batgipa ia janggini an·sengataniko, janggini jokanina Jisu Kristo ua chisolo bon·chote una kam ka·aha. Aro ian gamchatbatgipa ong·a, an·chingni ja·a jak saanirangko namatana bate, an·chingni janggini gimbaenganiko jokatanian an·chingna dal·batgipa ong·a. Aro Jisu Kristo ua somoio ia mandeni bi·anina, ia mandeni kan·dikgipa bi·anina aganchakaha, aganchakaha. Ia kan·dikgipa bi·anikosan Ia dokpete ra·gipa mandera bi·aichim ong·tel songnokchakoni bound angkoba gisik ra·bo. An·ching basakobade ro·e ro·e Isolo bi·a. Iakoba an·ching nika. Indiba ia mande kan·dikgipa bi·ani bi·aiaha. Saksa mande agana, ro·e ro·e Isolo bi·giparangde noko Isolo bi·gijagiparangsa ineming agana. Maina nokon Isolo bi·srangjani gimin jinmaona re·bae gimikkara timon bi·rongana indakgipa manderangara. Unigimin kan·dike bi·giparang pangnan noko Isolo bi·giparang ine agana. Ia mandede kan·dikgipa bi·anikosan un salo bi·aijok, ro·e bi·na gitaba ua man·jaha. Jen somoio ua kan·dikgipa bi·aniko Jisuo bi·aha, Jisu una aganchakaha. Una aganchakaha. Maiko aganchakaha? Ro·eba aganchakja Jisu Kristoba. Kan·dikesa aganchakaha. Da·alon na·a anga baksa namgipa biapo dongpagen. Da·alon anga baksa namgipa biapo dongpagen. Jisu Kristo ia mandeni nanganikode uiade uiana bini bi·na skangan mo. Bini bi·na skangan ia mandeni nangnikanikote uia. Bini janggi jokaniko man·na skakoba Jisude uia. Indiba Jisu Kristo bini bi·ja skalde bina janggiko ra·chakjaengachim. Indiba jen somoio ia mande an·tangni ka·tongo nangnikaniko, janggi jokna sikaniko Jisuna parakaha, unosa Jisuba biko dakchakaha. Ripengrang, da·alo Jisu Kristo nang·ni janggi jokna nangnikanikote uia, uia. Indiba an·tangan aganjaode, an·tangkon onatani gnang. Da·alo Kristona aganjaode, haida Jisu Kristo da·aloba an·chingko jokatna amjanaba gnang. Nang·ni humble ong·aniko, an·tangni nangnikaniko da·alo an·chingba Jisuna agana nanga. Uni giminsa anga me·chikrangkoba aganachim, de, an·tangtangna Isolo bi·bode. Anga na·simangna bi·chakna man·a. Indiba na·simang an·tangtangni bi·anisa Isolnade, Jisunade gamchata da·aloba. Uni gimin ia somoioba an·ching gisik ra·atna, Jisude an·ching nangnikanikote uia. Indiba an·ching an·tangtangan ia nangnikaniko Jisu uioba, an·chingan nangnike uko okamjaode, an·chingan nangnike uko ra·chakjaode, an·chingan nangnike uko jokatchina okamjaode, an·chingkoba haida Jisu Kristo dakchakna amjanaba gnang. Uni gimin Gitel Jisu Kristoni dakchakna gita amanira an·ching an·tangtangko pangchaka. Angni janggiko jokatna gita anga nangnikaniko Jisu uioba, angan uko okamjaode, angan uko ra·chakjaode, aro angan uo bi·jaode, uangko dakchakjawa, nang·ko dakchakjawa. Uni gimin mandeni giminba an·ching uiatna man·a, ia Jisu Kristora ia mandeni nangnikaniko uiachim, indimangba aganchakjachim, jen somoio bia bi·kuja, jen somoio ua bi·aha, unode Jisu Kristora una aganaha, una aganaha. Una janggiko on·aha, janggi jokaniko ku·rachakaha. Da·alon na jokgimin ong·aha, da·alon na anga baksa namgipa biapo dongpagen. Una aganaia Jisu Kristora uni bi·anina aganchaka. Aro Jisu Kristora an·chingni bi·anina maming saloba aganchakgijagipa ong·ja. Pangnan aganchaka. Aganchakgipa Isol, aganchakgipa Jisu an·chingni Gitel ong·a. Uni gimin ia mandeni bi·anina Jisu Kristo namrengjaha. Namrengjaha. Na·a janggi tanga gimik gilja gitja. Na·a janggi tanga gimik Sastro poraija. Na·a janggi tanga gimik Isolo bi·ja. Da·o maina angko am·enga, Jisu aganja. Jisu Kristo uia, ia mande gilja re·gijagipa, ia mande dan on·gijagipa, ia mande Isolko olakkigijagipa, Jisu Kristo uia. Namjabegipa dokprete ra·e janggi tangaigipa mandesa ong·a, ineming ia mandeko Jisuara uia. Indiba Jisu Kristo indakgipa mandenaba bi·aniko knachakaia, aganchakaia. Uni gimin da·alo na·ba jedakgipa mandeba ong·naba gnang. Jisu Kristona aganode, Jisu Kristo nang·chiko niaigen. Jisu Kristo nang·ko aganchakaigen. Jisu Kristo nang·na aganchakaigen. Iako anga ia pringo aganchengna gita sika ripengrang. Ia dokpet ra·gipa mande ua kan·dikgipa bi·aniko namjabeoba bi·a. Bebe ra·aha. Aro ia bebe ra·e bi·aniko Jisu Kristo una aganchakaha. Da·alon na·a ang baksa namgipa biapo dongpagen. Today you will be with me in paradise. Ia bi·ahon Jisu Kristo una aganchakaha. Aganchakaha. Maiko aganchakaha Jisuara una? salgi ra·chakaha. Paradise inggipara salgirangoni ge·sa. Reverend Gilbert agana, one of the heavens. Salgi ge·gittamko Sastro sea, first heaven, second heaven, and third heaven tangwa mesoken, man·a ode ne. First heaven, second heaven, and third heaven. Rokom gittam salgirangko Sastro sea. Ia salgirangoni ge·sako una ku·rachakaha. Namgipa biap ine agana. Ia namgipa biapko English-de paradise ine agana. Ia namgipa biapo na·a ang baksa dongpagen. Today, you will be with me in paradise. Namgipa biapo na·a ang baksa dongpagen. Nang·ni janggiko anga pe·okaha. Ang baksa ong·na gita, ang baksa jringjrot ong·na gita, anga nang·ko ra·chakaha. Jisu una salgiko ku·rachakaha. Ia salgiko bina ku·rachakaha ine an·ching nikna gita man·a. Salgiko una ku·rachakaha. Ia mandeni gimin an·ching study ka·ode nikna gita man·gen. Maini gimin bina salgiko ku·rachakaha? Salgiko maini gimin bina ku·rachakaha? Not because of his good work. Nama kamni gimin, namani gimin ong·ja. Namani gimin ong·ja. Bini gilja re·ani gimin ong·ja. Bini dan on·ani gimin ong·ja. Bini dangdike janggi tangani gimin ong·ja. Indiba binara maina ku·rachakaha? Bini bebe ra·ani giminsa ripengrang. Bebe ra·ani giminsa ine an·ching nikna gita man·a. Bebe ra·ani giminsa bina salgiko ku·rachakaha. Bebe ra·ani giminsa bina salgiko ku·rachakaha. Johan odhai 5 pod 24-oba agana, beben anga na·simangna agana, angni kattako knae angko watatgipako bebe ra·gipan ine agana, bebe ra·ani giminsa Jisu Kristo aganronga. Aro bebe ra·chinasa aganronga. Nikodemusba mamungba doka dongja. Atchitani topic-ko aganaha bina, aro Jisu Kristo bebe ra·aha. Jokaha bini janggi. Samariani me·chikba mamungba daka dongja, skatang janggi tangaia. Indiba unsalo Jisu Kristo chijanggi topic-ni gimin bina aganaha, aro Jisu Kristoko ua bebe ra·aha, aro ia bebe ra·anian ia Samariani me·chikni janggikoba jokataha. Ripengrang, da·alo an·chingnaba ia bebe ra·ani namen important ong·a, bebe ra·a inggipara. Ia bebe ra·ani angni ka·tongo, nang·ni ka·tongo dongode, ia bebe ra·anian an·chingko jokata. Indiba anga ia bebe ra·ani gimin na·simangna talatna sikenga. Bebe ra·ani. Ia bebe ra·anggipa kattakon bang·an ma·sija. Misconception ong·a ine anga A·chik mondolirango nika. Rokom gni bebe ra·anirang gnang, man·ahanggipa aro man·gengipa bebe ra·ani. Ia bebe ra·ani rokom gni gnang. Man·ahani bebe ra·giparang gnang, aro man·genni bebe ra·giparang gnang. An·chingni Kristian mondolirangon angni da·alo am·sande nianio, saobarang man·ahani bebe ra·a, saobarang man·genni bebe ra·a. Sastron man·ahanggipako sea, Sastron man·gengipako sea. Da·ode man·gengipako Johan odhai 3 pod 16-o sea, aro man·ahanggipako Johan odhai 6 pod 42-o seaniko an·ching nikna gita man·gen. Da·ode man·gengipako sana seaha, man·ahanggipako sana seaha? Man·gengipakora bebe ra·gijagiparangna seaha. Bebe ra·bo, bebe ra·ode man·gen. Hindurangna, Muslimrangna, Buddhistrangna, aro songsarikrangna, aro an·ching mondolio dongeba, an·ching bebe ra·kuja ong·ode, aganenga bebe ra·bo. Iara bebe ra·kugijagiparangna aganani ong·a. Amen. Hallelujah. Aro ia bebe ra·aha ingipara, man·aha ingipara bebe ra·giparangna sea. Na·simangde bebe ra·aha, bebe ra·ahode man·aha. Ide bebe ra·giparangna seani ong·a ripengrang. Iakode bebe ra·kugijagiparangna seaha. Ide iakode bebe ra·giparangna seaha. Bebe ra·ahode man·aha. Iakode man·aha ingipakode bebe ra·giparangna seana. Indiba man·gengipakode bebe ra·kugijagiparangna a·gilsakna seana. Bebe ra·bo, bebe ra·ode man·gen. Ua ong·ama, aro man·aha ingipade, na·simang bebe ra·giparangde man·aha. Ia man·aha ingipa kattara bebe ra·giparangna seaha. An·ching bebe ra·ode man·ahana. Indiba Hindu, Muslim, Buddhistrangna aganenga bebe ra·bo, bebe ra·ode man·gen. Iade bebe ra·kugijagiparangna sea, indibade bebe ra·giparangna sea. Clear ong·ama angni agananira? Uni an·ching mondoli donggiparangde, ma·sibo, we are safe. An·chingo donggipa janggikode Jisu Kristo jokatman·aha. Ango donggipa janggide, nang·o donggipa janggide, jokmangiminsa. An·chingko pe·okgiminrang ine agana. Pe·okgiminrang ineming agana. An·chingni pe·oka man·anirang, an·chingni bebe ra·ani giminsa, Jisuo bebe ra·ani giminsa, an·chingde man·aha. Man·ahani giminsa an·chingde gilja re·a, man·ahani giminsa Gitelni mitamko ra·a, man·ahani giminsa an·ching napola, Gitel, man·ahani giminsa an·chingde dangdike on·a. An·chingde man·ahani giminsa dangdike on·a, man·ahani giminsa namna kamko ka·a. Hindu, Muslim, Buddhistrangde man·gen ine bebe ra·a, indiba an·chingde man·aha ine bebe ra·gipasa. Uni gimin an·ching Kristian ong·gijagiparangde bebe ra·nabe. An·ching Kristian bebe ra·aniko bebe ra·bo. Aro iasa an·chingko siaoni janggiona ga·batata. Ia bebe ra·anisa. Iasa Kristian bebe ra·ani ong·a. Ong·jaode Hindu, Muslim, Buddhistrangni bebe ra·ani dingtangjaoba mo. Dingtangna nanga. Uamangde man·gen ine bebe ra·a, an·chingde man·aha ingipa bebe ra·ani, aro man·aha ine bebe ra·ani gnanggiparangkosa bebe ra·gipa minga. Man·aha ingiparangni gisepoba dolgni dongkuana, gimatkugen, dolsagipa gnang, dol gimatjaojok. Jenemni sinrang donga, torom a·malrang donga, badiaba torom a·malrang agana man·aha, man·ade ine gimatkugen. Indiba mitam torom a·malrang agana man·aha, gimatjajok. An·chingni Baptist ma·malni doctrine-ara mai, iako an·chingara uina nanga. An·chingni Baptist ma·malni denomination-ni doctrine-de gimatjaoha ingipasa. Anga namen study ka·jok Baptist denomination-ni doctrine-koba. Maina pakchaka Johan odhai 10 pod 28. Johan odhai 10 pod 28. Iano gimatjaoha inemung sea. Johan odhai 10 pod 28. Aro anga uamangna jringjrotni janggiko on·a, aro uamang jringjrotna kingking gimajawa, angni jakoniko uamangko pilakba ra·sekjawa, ine agana. Gimajawaha ine Isolni kattaon an·chingna segipa baksa, an·chingni Baptist ma·malde stick ka·a, aro inon an·chingni pangchaka. Gimajawaha. Gipin torom a·malrang gimatkugen ingiparangba dongrangba donga. An·chingni gimatjawaha ingipasa ripengrang. Inde nama kamma ong·ja, bebe ra·chi janggi jokaniko Sastro seosa pangchaka. An·chingde gimatode boksis ba mukutkosa gimatgen. Isol donsogipa boksis mukutkosa gimatgen namjaode. Indiba janggikode namoba namjaoba gimatjajok. Sabarang agana nike aganode skatang janggi tanggen. Ong·ja. Anga jokatako man·ahani gimin lakbate janggi tangna gita bilko man·a. Anga man·ahani gimin janggi tangja ong·a ine chanchia, ine ong·ja. Anga man·ahani gimin bilakbate janggi tangna nanga. Iakosa Isolni kattaode agana. Iako anga palatna gita sika, ia an·chingni bebe ra·ani ong·a. Uni gimin ia bebe ra·a, ia dokprete ra·gipa mandeba bebe ra·a. Ia dokprete ra·gipa mandeba bebe ra·a, aro bebe ra·ani gimin bina salgiko pil·achakaha. Jisu Kristoara bina bebe ra·ani gimin salgiko pil·achakaha, not because of his good works. Bini nama kamni gimin ong·ja. Indiba bini bebe ra·ani giminsa bina salgiko pil·achakaha. Bini bebe ra·aniba Sastroni ong·aha. Uni gimin Jisu Kristo uko uni bebe ra·aniko ra·chakaha. Da·alon nang· baksa namgipa biapo donga. Ia mandede haida bini bimingde salgini kitapo donggnok. Bini bimingde salgini kitapo donggnok. Jisu Kristo bini janggiko pe·okaha. Pe·okgiminrangko segipa janggini kitap. Unode pe·okako man·ani grigiparang seja. Indiba jerangan pe·okaniko man·ahachim, jokaniko man·gimin ong·achim, uamangni bimingkode tangmitingon sea. Sian ja·manoba pake galani dongja. Tangmitingon sea, ia janggini kitapo an·chingni bimingko, aro ukode maming saloba pakpilani dongja. Ia mandeko Jisu Kristo jokataha, aro bini biming salgini kitapo donggen, aro bini biming maming saloba pakjawa. Parape·a odhai 3 pod 20, Parape·a odhai 3 pod 5 agana, anggipako indaken ba·ra bokako chinatgen, aro janggini kitaponiko uni bimingko maming dakeba pakjawaha. Parape·a odhai 3 pod 5-o sea, Parape·a odhai 3 pod 5-o sea, pakjawahana. Uni gimin ia mandeni bimingko sonani kitapo seaha. Indiba ripengrang, indiba ripengrang, bini bimingde Rewak mondolini roll book-oba dongjawa. Bini bimingde Tura mondolini roll book-oba dongjawa. A·gilsakni darang mondolini roll book-oba bini bimingde dongjawa. Bia skatang janggi tangaigipasa. Indiba ia mandeni biming sonani kitapo donga. Maina ua Jisu Kristoko bebe ra·aha. Aro Jisu Kristo uni janggiko pe·okaha. Aro uni bimingde sonani donggen. Indiba a·gilsakni mondolirangni roll book-o bode bini bimingkode man·jawa. Man·jawa. An·ching uia. Indiba Jisu Kristo bebera·ani gimin ia mandeni bimingkode sonani kitapo seman·aha ine an·ching nikatna gita man·a. Ian napolani gimin an·ching sea nikna man·gipa roll book-o. Indiba unode pe·okgiminrangko sea ine an·ching nikna gita man·gen. Jisu Kristo an·chingni nikna man·gipa roll book-oniko biming okamjawa. Indiba salgio donggipa jokgiminrangni biming donggipa roll book-kosa okamgen. Iako an·ching ia somoio gisik ra·na. Angni biming gnangma sonani kitapo, nangchongmotni kitapo angko sepajokma? An·chingni biming ua sonani kitapo dongama dongja, uako an·chingni chanchianisa namen important ong·a. Luk odhai 10 pod 20-o agana, janggini kitapo biming seani giminsa katchabo. Luk odhai 10 pod 20-o agana. Ia janggini kitapo biming seani giminsa katchabona. Angni biming da·o nikna man·gipa roll book-o dongani gimin anga ianiko okamgen ine chanchianide wrong ong·a. Uni gimin ia jokgiminrangni bimingko segipaosa angni biming dongna nanggen, nang·ni biming dongna nanggen, aro ia mandeni bimingba ia nikna man·jagipa roll book-o donggen. Nikna man·gipa roll book-o darang mondolio a·gilsako dongjaoba bini biming uno dongman·aha ine an·ching nikatna gita man·a. Uni gimin ia nikgipa bebera·ani, man·aha ingipa bebera·ani, gimajawaha ingipa bebera·ani ia mandeni ka·tongoba donga. Uni gimin Jisu Kristo uni janggiko pe·okaha, aro bera ia sia uni janggiona unsalo gabataha. Bera·ode, da·alon angni janggira jokgimin ong·na gita man·a. Da·alon ra·chakansal, da·alon jokatansal. Today is the day of your acceptance. Today is the day of your salvation. Da·alon ra·chakansal, da·alon jokatako man·ani sal ong·a. Anga 1978 bilsio Bible camp-o ra·chakaha, ua salon angni janggiko Jisu Kristo jokataha. Aro ango donggipa janggira jokgimin ong·a ine anga namen ma·sia. Jisu da·alo re·baoba angko rimanggen. Jisu siani ja·mano re·baoba angko chakatatpile rimanggen. Anga namen uia. Uni gimin an·ching Kristoo bebera·aon ango donggipa, nang·o donggipa janggira jokgimin ong·aha. Da·alan ingipa katta donga. Da·alon na·a baksa namgipa biapo dongpagen. God's time is always now. Isolni somoide pangnan da·al ong·ana. God's time is always now. Isolni somoide pangnan da·al ong·a. Da·alo bebera·ode da·alon jokatani ong·a. Da·alo jokatode, da·alo ra·chakode, da·alon jokataniko man·ani ong·a. Uni gimin Jisu Kristo mandenaba agana, da·alon na·a baksa namgipa biapo dongpagen. Salgi dongpagen. Ia Jisu Kristoni chiso sianiko uia. Jisu Kristo sijok aro Jisu Kristoba ia salgirangoni ia paradise ia namgipa biapon, namgipa biapnina. Jisu Kristoba inon baita sal dongaha bera? Baita sal dongaha? Salgittam, walgittam dongaha. Mo, salgittam. Jisu Kristoba ia namgipa biapon salgirangoni ge·sao salgittam, walgittam dongaha. Aro jokpete ra·gipa mandeba saksagipade dongja, indiba saksagipade Jisu baksan ia biapo salgittam, walgittam uaba dongaha. Mo, Jisu Kristo baksan dongaha. Uni ja·manode, intangmo an·ching study ka·gen. Jisu Kristode, je salgioni i·bachim, je salgioni i·bachim, biade ia salgichin iangkulahana Jisu Kristode. Indiba jokpete ra·gipa mandede, mandeba chakatpaha, chakatoba biade Jisu baksa salgichi iangja, indiba bini janggira salgirangoni ge·saona re·angskana, salgirangoni ge·saona re·angskahana. Nikatenga ge·gittam dakgipa salgiko. Skanggipa salgi, gnigipa salgi, gittamgipa salgi. Indiba badiagipan skanggipa, badiagipa gnigipa ong·ode angba namede ma·sija. Indiba salgi ge·gittam ong·ode anga namen ma·sijok. Ia salgirangoni ge·sao Jisu Kristoba salgittam, walgittam dongana. Jenoba Jisu chakatpilaha. Je salgioni i·bachim, ua salgichin Jisude iangpilahana. Indiba jokpete ra·gipa mande Jisuni jokatako man·aoba, Jisu baksa apsan salgichi iangja. Salgirangoni ge·saona iangska. Jen somoi Jisu Kristo re·bagen, unosa inoni chakatpilemna, ia chide unsalosa re·anggenna, second coming ja·man. Very interesting. Namen interesting ong·a. Salgi gadang gittam. Kan salgi gadang gittam. Oe. Salgi ge·gittam. Ma·sitengama? Oe. Anga badiagipa skang, badiagipa gnigipa, uija uia de, indiba salgi ge·gittam ong·ode anga namen uijok sastroniko. Ripengrang, an·chingba salsal sigen. Haida Cha·esigen, accident ong·esigen. Dingtang dingtang uiosigen an·chingde, bilsi ong·esigen, mo, cha·jaoba. Indiba sioba, Jisu Kristo bebe ra·ode, ango donggipa janggi, ango donggipa janggina Isol baksa ong·gen. Sa·gre salgini re·baon angko rimangchina. Sa·gre re·bagen, an·chingkoba rimanggen, an·ching namen Sastro sea donga. Aro an·chingba gito ring·a. Uni gimin ia pringo nang·ni janggi tanganio changsaba Jisu Kristoko jokatgipa ong·china gita ka·tongo ra·chakode, okamkujaode, bi·kujaode, ia pringo suksuk bi·bo, kan·dikesa bi·aibo, Isol na·simangni janggikoba jokkujaode jokatgen, aro na·aba siaoni janggianiko gapatata, siaoni janggiona gapatgipako man·e, jokgimin ong·e, na·aba Kristo re·baaniko ku gnange, peace gnange sengsogen, salvation gnange, Jisuni re·baaniko sengsona gita man·gen. Hai kan·dike Isol bi·na hai. An·tangtangna Isol bi·bo.